Omushomo gw'embalirira ya district ya Mitoma gubira hakanisa ya Mitoma omuborekera embalirira y'omwaka gw'ebyesente gw'Enkumiibiri-Abiri-Itaano-Enkumiibiri-Abiri-na-Mukaaga nanahiborekerire kuta sente nyingi ahantu ho bamwe baraburirwe. Ahitwe expectinga 35 billion.8 konkeji necho kubaza mbene first budget code surgery. So along the way tujja ku expectinga izindi sente either hamwe bakatongera ninga hamwe hakachendera tukongera okupuraninga gye nazo kugombora kawe yabone kutetukaho toni kwasa ko yogombora mu abantu kumuna mushanju ahagombora mufudeze za government egombora kasire kinjire abantu bakanikaho bakarohereza yo bakujaho kutwara gusa that one must stop. We are tired. Harole kuambalala naomba kuhakikisha kwamba haigafa mkazi atajira makonko tubiri abo bali makala kyo mtoto wangu badeleku yoseleze itohereza ngabura amabando n'amukunda najo akubuza na chama najo kana bisi kao tupachire tujenda elimo mkubwa wale wakati akila Afrika imwenda kwanza kwa kumchumi hali abamagombora bashabirwe kuzombyaro bakatereza obutabanguko bw'omu maka obutwireyo na n'okucendeeza omwijorrano gw'abantu ogutwira ofisi z'aba RDC. Omu maka bakitubariki oba izindi because they don't have enough food to sustain them barwana kulizanga siko mwenyeyo so it is on increase. We need to look for a strategy. Ofisi y'ebyamagara eyerekere okuba ry'omukombe ka district hospital ahi bashabire aba district okuteekateeka amagombora agatwire gatiine marwaro gamwe amagombora agatiine marwaro garumu eya Katenga, Nyakizinga, Kashenshero hamwe na Mutara. Omugandi abarire sente z'emyoga barabwirwa mu district ya Kiruhura okugamba ebi no ba RDC wa Kiruhura biraine omunyishengero wa Nyabushozi barukubuganaho ba chairman baza group z'emyoga omuri Kiruhura district. Ne sente za government nango no mwaka muzihire mwimwe ahabwanyu mwenka mukazi collectinga mukazi gusa it becomes public fund but hatezi karuga no mu government president Museveni yazo Sikoze se zibiga huko hato umuntu umwe kwa kuzigumya wenka hato ndijo arazaganyirwa muri yayo okukwata abantu aba ngo kwatandikire eyo bwahati bintu mu nkomo omuntu umwe ahabwo kwiba miliyoni 20 wenka yazitera yazitwa tabo bonka bakwata embundu bakagirwanisa konka noru kugiterera karuru akagira ngo movement oye konka program za government akazicumbagiza nawe nabari yo muhekera wa government ba chairman b'imyuga borekero butashemererwa ahabwa barukutwara sente bakanyaga urabagenereza umuntu uremba bakomba bagamba umununga sente mukaziriya muntu muzikwata mukazigaraho sente zikazakurete bizu ate manyogwa apana taroshoka kana kintu kigamo no bakubantiro genereza mumba complaining district yacu niye kukira niye yakizire kugaki sente abonye mutaguzikwata mukazigaraho sente z'abantu n'ikintu kihano kushangana bagamba ngo imwe niyo Kiruhura nimwe genereza mwarire sente za n'ikindi kibi. Amakuru agagasha kwa Ben Muhozi na Paulo Turiamureba.